Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas anapauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Umay kayo dito'y dana pastak, boss. Dito'y amihanan. Sige. Umayak itamot lang. Bye. At dayta Edward. Umay dito'y ni Boss Franco. Nasayaat. Kita ti aramidan na. Tasan ang nagbaligi iti plano na. Boss Edward, pangasima, pakawan anak. Isublik ka ti kwarta, nga imparsyal na kas bayad kanyak. Agulimak ka. Ikan na kumay ti waya-waya. Rukatan nak dito'y nangigalutam kanyak. Ipagarup mo siguro nga awan amok, may papanitipan na kilabanan niya. Isuan natured ka amang gudas kanyak. Ni Boss Franco tinagkunagudasan ka, Boss Edward. Kan kunana pa'y, bakit kanon ni Mamayo? Kat nalakala apagulimakan. Kas nangig mo mait, itiintad ko kan ka cellphone ka. In record ko, iti na minsan ti saritaan may. Ta iti kanitaw asan nga agtong politikarina. Ibutaktak ko ti kinapudnaw. Juan, agpada kayo at dakas. Dakas matlayang ti panggap na kinimamayo, boss. Ngamin, kayat na asulwain ti kinabak ng yaw. Adda akon dito'y daan na pasdak. Naulimak dito'y. Ayan ni Bong. Magagaran ako na makaamo iti baligi na. Mapanak iti daya banda. Tiloko. Sa Ingatong dagiti, ma'am. Ah. Ket di ka tignay ti dakas. Sino? Pulis kami. Pulis! Umay ka, kapkapan ka. Oh, Amangan no at armas mo. oh. Anya ti kaya tasawon daytoy? Apo pulis, ni Boss Franco ti dadawalo me. Iso ti mastermind iti pananggudas mi kumakin ni Boss Edward. Nangyagyo matin record ko asaritaan me. Apay nga adda ka pulisan ditoy. Ha? Sakbaya simbangpat ka. At dadan ditoy. Oh. Gagayem ko amin ida, Franco. Iso asan ka nga kibaltang nga agaramid iti dakas. Tamay sa laabilin ko katakwada. Dakis ka. Takrot? Ha! Inutil! Ha! Aglaban ta! No day tati kayat mo. Sumardeng ka. Nakarit ka lata, Franco. Awan utang mo anay baganakan. Ibatandak. Da kayo a pulis. Ha. Taglaban kami man. Ididay tang Edward. Matay! Numatay! Sumardeng ka kunak. Ha! Oh. Sige, Apo Pulis. Ibatan nyo, taglaban kami. Oh. Sige. Di mo gamden ti aglibas. At dakas ka lang. Oh. Nakarit ka pa lang, Franco. Nagado kita sa umon. Nakarit ka. Ngam awan mo't gayam ka ba? Oh. Sige, gagayem ko a pulis. Oo. Tiliwan nyo dahito at tao. Kasta tinapasamak, mama. Kat addaitan ni Franco ijay pagbaludan. Dagiti gagayem ko a pulis ti makaamuken kuanan ijay. Diyos ko, anya ka di na ito'y nga inaramid ni Franco. Kaya't natagikuan ti amin na kinabaknan tayo, mama. Kayat na pa'y atagikuan ti asawak. Taging ga ita. At dapay la panagayat na kina Olivia. Anya? Nagdakas at talaga ni Franco. Agraman biyagyo. Kaya't na pa'y apukawan. Diyos ko! Franco, anak. Apay nga adda kayo.
Apay kastoy tinasubok mo. Anya tinagkurangakan ka. Impatag ka kaspun nga anak ko, Franco. Why? Amin na kayat mo, ipapaimikan ka. Pinagadal na ka, kanasaya at tibiyag mo. Gamiitilikodan dayta, pinanggap na kami apatayan. Pumanaw kayon! Franco, anak, anya tinagmasunak ka. Anya! Pumanaw kayon! Pumanaw kayon! Bilang ka ng taon kanyak, impatag ka, Franco, nga maapa. Bustod! Abay, anak ko! Una yan ni Franco. Una yan ti kinadakas na. Kasano no nagbaligi iti panggap na. Bayan tayo pa lang ni Franco iti pagbaludan. Anya day jay? Nana Glory? At da kayo matgaham dita asidag. Anya tinapasama kada kayo. Tanaibatan niyo pa iti baso. Sir Edward, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ni Franco, aday dya pagbaludan. Wala na. Apay, Sir Edward. Apay nga da ni Franco dya pagbaludan. Anya ti madi nga inaramid na. Nana Glory? Apay anay balod ni Franco. Saan ang mabalin ang mabalod ni Franco? Saan? Nangrikang pakpayla ang iji furniture shop. Awan kanas ko nga trabaho. Maawatan kayo, Mama. Nagsakit direk iho. Diyak maiwaksi iti panunot kan riknak. Akas to'y tinaramid ni Franco. Huwag nga rod, Mama. Ngamtinas ka nita. Sana nagbaligi. Kanaday ta niya pagbaludan. Anak. Nasakit mat para kanyak nga impabalod ko. Ngamday ta ti maiparbangkan ko na. Sana bale. Tabi nagakdag iti gagayim ko a pulis. Asan da kumadangran ni Franco. Ngamkit di, protektaran da. Agyan ni Franco iti pagbaludan. Aging gat makaamiris. Adto'y ti danom, Nana. Uminom kayo. Pagkalmaan nyo tirik nayo, Nana. Ma'am Olivia. Maladingitan kayo kadi. Gaputa na ibalod ni Franco, Nana. Juan, maladingitan ako unay, Ma'am Olivia. Unay. Wana na, maawatak. Gaputa sipod maladagada ka ni Edward. Kat da kayon tinangay aywan kadakwada. Ma'am Olivia. Ala, husto Nana. Di kay unay agladingit. Ni Franco, kasjay ti maiparbangkan kuana. Ma'am Olivia. Husto, Nana. Di kay unay agladingit. Glory. Anya tinagkurangan ka ni Franco. Apaya kastoy tinaramid na. Naimbagla ang ganta saan na nagbalik. Tanusaan.
Malamlamayan ko maitan ni Edward. Nasakit ni Rignak. At imbilang ko nga anak. Kat kaya't na kami apatayan. Apay! Madam, nasakit man ti Rignak. Nga daytay ti pagbalunan. Gamawan mabalin ko. Gaputadakas matgayam. Nakasaksakit kanyak, madam. Wan, nakasaksakit launay. Maawatan ka, Glory. Agpadatang agladlatigit. Gapo itidakas nga aramid ni Franco. Mapakawan niyo ka din ni Franco, madam. Anak ko ni Franco, Glory. Anak ko lata, uray dakas ti aramid na. Madam. Kasta una iti panagsangit mo, Glory. Agyabanakan ka. Gaputan na patagkan ka ni Franco. Wan, madam. Napatagkan yak ni Franco. Napataglaunay. Edward, ni Nana Glory, adda ijay terasa, agsangsangit latta ijay. Maawatak no hapay nga gladingit ni Nana Glory. Nasakit para ken kuana, anay balod ni Franco. Wan nga ruhad, honey. Maawatak, gaputasipod ubing kayo, iso tinangay aywan kada kayo. Umay ka, mapanta ka sa sarita. Liwliwaen ta. Saan ang mabalin, abaybayan ta. Mabalin mo lata mapansarong kara ni Franco ije pagbaludan, Nana. Ibagamlaang no kaano, takuyugan da ka, Nana. Awan mo tidakas na ngayon kasarong kara ni Franco, Nana. Sir Edward. Amin tayo kat malidayan, Nana Glory. Kaya't ko asarong karan ni Franco. Nga uray siya lang timapan. Kabalak nga oray si siya lang, Ma'am Olivia. Sir Edward. O sige, Nana. Awagak tigayam ko a pulis. Tay pakaamok a sumarungkar ka ijay. Si kagayam tinako na ti pulis at dalaw ko. Juan, kumusta ka dito'y pagbalod? Apay ngay may ka. Anak! Ibagam tigapuna. No apay ngay may ka. Gaputa kayat ka makita. No awan ti importante ngay ibagam. Mapalin mo ti pumanaw. Anak! Pumanaw kan! Kat di kan kayat amak kita bay! Franco, at damanan tayo pa di akanayon asumarungkarkan ka. Manong matsabulan nga umay nakasarsarongkaran. Owen, naanos ni Padre Santiago akanayon asumarungkar. Ken mangkasaba kada tayo. Huwag nga rod, Franco. Kat mamatiak iti pagbagan ha. Ngawan sa bale apagkamangan tayo. No din ni Jesus. At ay tantigayad. Ilukat ng tiri daw to'y selda. Sige, rumor kayon. Atas ang ngayon. Naawatan niyo ka dito kakabsat ko. Wan, Padre. Mga padre, Uy, Padre. agyaman kami unay, padre.
Agyamanak tanaawatan niyo timbinglay ko kada kayo asa sa uti Diyos. Katsapay na kuma, tayaplayo iti biyagyo. Iti kasta, nasayaat ti masakbayan niyo. Pampanunutak tayo na ibaga ni Padre. Ani Jesus, ket imay para kadagiti managbasol. Saan ket akadagiti nalintag? Why na, Franco? Kat no si dadaan tayo kano sumurot kini Jesus. Naskin nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Ket bakawanan na tayo. Ken ugasan na dagiti basbasol tayo. Ket agbalin tayo abaro aparswa iti imartang na. Husto kayo. Ket naamiris ko itan. Nalabit. Daytoy ti wagas ti Diyos para kanyak. Tapno agbalbaliwak. Juan, Franco. Oray na kami. Naskin gaya may balod tayo. Sakbay nga awatin tayo ti Diyos, iti puso tayo. Husto kayo. Ngam pagyamanan tayo. Tadalat ta silid iti kaunggan tayo. Tapno agamiris ket agbaliw. Kadita, ituloy tayo tagsingsingpat. Ituloy tayo ti agbalbaliw. Nakasaritak ni Padre Santiago, Edward. Di mawasak iji simbaan itay. Kasta ka di, mama? Kanayon na sa rungkaran ni Franco iji pagbaludan. Wen, mama. Kasta tinako na ni Padre. Kanayon na asarongkaran ni Franco, tapno kasabaan na. Ket, madlaw kanu ni Padre. Anapod no ni Franco, iti panagbalbaliw na. Wen, mama. Kasta tinako na kanyak tigayem ko a pulis. Imbaga kadakwada, asanda ko mga itulok nga dadakes ang mapasama kini Franco iti pagbaludan. Agyaman ak iho. Ta itilikudan ti dakes nga aramid ni Franco, kat masaknan kalatakan kwa na. Kabsat ko ni Franco, mama. Wen iho, kabsat mulata ni Franco, kat agpada kayo, anapatag kanya. Yak ninamnama. Nga da kayo amin itangal daw ti dalaw. Kumusta ka, Franco? Kumusta kan, Franco? Franco, anak, Mama, anak ko. agyamanak. Tasin narungkaran daklata. Kunak nalinipat da kon. Saan? Saan, Franco? Saan da ka alinipat? Mama, pakawanin da ko nga. Kaslamat ka da kayo, Edward. Olivia, pakawanin da ko nga. Iti kinadakas ko. Lipatan tayong tinapalabas, Franco. Ketnam naman mi, ngagtultuloy ko mati panagbalbaliw mo. Aramidak na ita, Edward. Agyamanak, nanapakawandak. Nanang, Oh, Franco, anak ko. nanang, pakawanan na kumamat. Ikarik, ituloy ko tagbalbaliw. Agyaman ako, nay, anak ko. Mama, amoy ka din anina ng glory, tipod no nga inang. Wen, Franco, Oh. amuin. Kat pangasim, tagsingsingpet ka di pagbaludan. Taado kami nga agururay kan ka. Nangag mo ka ni timbaga ni Madam Marta, anak. Uwan nang ko. Napod no lakit iti panagbalbaliw mo.
Nakasaganak ang mga ipagna iti iruruar mo. Edward, Ket ita, Nana Glory, kan mama, saan kayo kuman ngaglitay? Ta saan tayo anapukaw ni Franco? No di kat, nasarakan tayon. Akayat na asawan. Sa baliitan ni Franco. Kaputamaisan abaro aparswa. Diyos ko. Agyaman unay. Kat baliwan tayo timang rugi. Para itinaragragsak a pamilya tayo. Ditan papagayam at tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Inikan biyag dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Ann Nalika, Virgie Paglay, Randy Castro, kento'y pagayam yo, Jonar Ributaso. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.